Tere tulemast vaatama KWS tehnikaosakonda, kui nii võib nimetada. Nagu te näha võite, siis kell on 8:30 hommikul. Ma olen olnud siin mingi, ma ei tea, 7:30 umbes. Üritanud seda arvutit korda teha. Nagu te näha võite, olen ma jõudnud selle hetkeni, kus töötab. Mul on mõlemad protsessorid sees, mõlemad töötavad korralikult. Ventilaatori ühendustega oli natukene jamamist. Mõlemal olid kolmepinnised ühendused olid ära lõigatud mul, sellepärast, et ma tegin siin erinevaid vooluregulaatoreid ehitasin. Nii et tuli natukene ühendada siin need kaks juhet ja need kaks. Et ma saaks need jahutused korralikult tööle. Siin oli küll peal üks roheline kaan, kui ma nüüd selle võid üles leiaks. Siin on. See oli siin peal. Aga ma ei leidnud õigeid jahutusi, nii et otsustasin panna hoopis nüüd kaks ventilaatorit. Ja nagu näha, siis see on suhteliselt lahti ja mul ei ole võimalik kinni ka panna, sellepärast, et Need konksud, mis siin on, need ei pea kuigi hästi. Nii et tuli vahetada välja ja tuli panna lihtsalt tavalised ühendused. See on lihtsalt jahutusventilaatoriks nüüd siin. Jahutab seda sooja, viib välja selle sooja õhu, mis siit kahe protsessori vahelt hakkab tulema kõvasti. See protsessor läheb tunduvalt kuumemaks. 500 MHz-ine, see on 350 MHz-ine, see ei lähe nii soojaks. Nõdega oli natukene juramist ja samuti on meil ka RIM-mälud on olemas siin. Ma testisin, et kui üks ära võtta, siis ta tõesti tööle ei lähe, nii et mõlemad slotid peavad kindlasti täis olema. Nüüd on veel vaja panna CD-ROMid, floppy, kõva ketas ja proovida seda uuesti tööle panna. Ja võibolla panen ma ka uue internetikaardi, aga äkki ei pane ka, nii et püsige lainel. Nagu te näha võite, siis olen ma jõudnud selle kokku panna. 2 CD-ROM-i floppy kõvaketas, ligi kaudu 1 gigabaitine. Vaatame, kas Windows 98. Nii. Oo. Aga vaatan, kui ma ta tööle saan vaatan. No kui te näha võite, siis on mul siin meie väga veidre olukord. Windows 98 ei tööta päris korralikult. Igatahes mitte nii nagu ta peaks. Aga lasta olla, ma tõmban siia Windows 98 peale ja küll ta siis töötab korralikult edasi. Mida iganes? Igatahes see on kõik selle Dell Optiplex GX300 kohta. Ma üritan siia, kuidas nüüd siis FreeNASi või siis või tõmban Windows 98 ja siis on vahetud ka võitnud. Ja täna vaatamast.